am fy mod i'n dda, neu yn ddi. Oedd yn teimlo I fi fel mod Cymru yn dechrau agor fyny am gynrychiolaeth a materion pobl di. Dechreuodd i'r cynigion gwaith dod I fewn, setlodd y doubt yno fi. O'n i'n dechrau poeni os oedd y cynigion yn dod mewn gan fy mod i'n dda, gyda'r gwaith o'n i'n neud, neu os oedd yn seiliedig ar fi fod yn ddi. Helo a chroeso i'r llwyfan. Wel, mae'n mis hanes bobl di, a mae gyda ni neb arall, ond Lily Bow. Lily Bow, diolch am ddod. Diolch am gael fi, ma. Mae'n hyfryd fel chi gyd. Na, mae'n croeso, ni'n falch bod chi yma. O, coffin I weid, mae dy wallt di yn edrych yn ffantastig yno. Diolch. O, lliwgar iawn, mae fe'n... O, ond cyn bod ni ddechrau nawr de, un o le I ti de, Lily? Wel, un o Gaerdydd, Cardiff Girly. O, wel, ni gyd yn nabod Caerdydd ag ni. Ni gyd yn gwybod Caerdydd a ni gyd yn gwybod pwy yw Lily Bow nag ni. O, Lily. Ond cyn bod ni'n sôn am Caerdydd a'r daith y Gaerdydd, dire sôn am dy wreiddiau di, a le ddes ti yn wreiddiol wedyn de? Caerdydd? Ie? Ie, wel, wrth gwrs ni gyd yn ymwybodol o Caerdydd a'r ffaith bod ti wedi dod o Caerdydd, ond cyn Caerdydd de? Le ges ti dy eni? Tyfais I fyny yng Nghymru mewn teulu Jamaicaidd a Gwyddelig. Roedd boreau Sul yn llawn clecian vinyl jazz a nosweithiau'r penwythnos yn gweld yr ystafell ffrynt yn troi'n cinema. Creadigrwydd yw asgwrn cefn fy nheulu gyda mam a dad yn actorion, a gartref o ble o'n i'n teimlo mwyaf gyfforddus I fod yn fi fy hun. Yr anrheg gorau ges I o fy rieni oedd addysg yn yr iaith Gymraeg. Doeddwn I ddim yn gyfarwydd â gweld wynebau fel fy un I. Mae'n anodd gwybod pwy gallech chi fod os chi byth yn gweld eich hunain. Roedden ni'n gwybod pwy oeddwn ni, ond doedd pobl arall ddim yn gallu derbyn y ddwy ochr. Aelwyd Pen Rhyd, diolch i'r llwyfan os gwelwch yn dda. Rowch groeso iddyn os gwelwch yn dda. Beth sydd gan hwn a hon yr rhain yn gyffredin? Wel, yr ateb syml ydy moher. Dwi'n cofio cerdded lawr coridorau bloc gwyddoniaeth a bydd disgyblion hŷn yn tynnu ar fy ngwallt, bod un yn annog ffrind arall I dynnu ac ymestyn a gweld be bydd gwallt fi'n edrych fel yn syth. It's mor frustrating os o'n I just eisiau cyrraedd y gwers. Mae'n rili anodd pan mae pobl yn teimlo fel bod nhw gallu cyffwrdd chi heb eich caniatâd, a mae dal yn digwydd heddi. Tynnu ar cyffwrdd, yr esmwyth a smwddio, sythu. Mae'n rhyfedd I mi, achos os chi'n meddwl amdano fe, mae pobl yn gofyn I gyffwrdd anifeiliaid anwes pobl eraill. Beth oedd e am exoticism fi, oedd pobl yn teimlo fel bod ganddyn nhw ganiatâd I gyffwrdd a chwarae gyda, oedd e byth rili wneud synnwyr I fi.
Ymateb I i'r broblem oedd I sythu fy ngwallt. Proses o ailadrodd, dagre a llosgi. Defnyddio siampŵ a conditioner ar fy nghyrls pob prynhawn dydd Sul. Defnyddio olew a hylif gwrthwres. Brwsio fy nhreftadaeth allan gyda phob brwsiad. Yna slympio ar y llawr rhwng coes y mam, lle bydde hi'n dechrau gwahanu ngwallt yn adrannau bach. Byddwn ni'n trial unrhyw beth I gael gwared o'r curls, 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 curls. Blow dry, hot comb, brwsh air poeth, byth yn ddigon cynnes. Byddwn ni'n rhoi cynnig ar unrhyw beth I annog fy ochr Gwyddelig, I edrych yn fwy fel fy ffrindiau ysgol. Cymerai'r broses yma unrhyw beth rhwng 2 I 5 awr. Roedd hi'n ddefod wythnosol. Ond tra roedd pobl yn tynnu ar fy ngwallt, oedd rhywbeth arall yn tynnu arna I. Cerddoriaeth. Dyna fy nghysur, fy therapi, fy ryddhad. Sa'i byth yn cuddio, sdim mwy o nerth gen I, mynd am y cyffro, ond nawr mae'n rhaid si. Petai, mwy o ola'n fy myd, gallwn weld taw fi yw gelyn fy hun. A petai, neb yn fy methu, a fydde amser yn llwyddo lledwi. Treiddiau'r mir I geisio fachub, rhag brymio bod fi mewn dyfroedd di, dwi'n mestyn am dy ddwylo di. O, treiddiau'r mir I geisio fachub, mae'r mynyddoedd sy'n fy ngalw nôl yn tyfu'n fwy serth yn ddyddiau. O, treiddiau'r mir, treiddiau'r mir, treiddiau'r mir. Roeddwn i'n falch I fod o dras cymysg, yn siaradwr Cymraeg ac yn barod I fynd amdani gyda cherddoriaeth. Reit te Lili, mae'r tîm fan hyn gyda llun ohono ti ar ffermio yn ffilmio'r gyfres newydd o ffermio. Ni gyd yn nabod ffermio nag ni. A ni gyd yn cofio Lili ar y gyfres cyn ni. Shwd oedd ei ti Lili I ddod I nabod amrywiaeth o bobl yng Nghymru? Yn anffodus, nid fi yw hwnna. Ond mae Mel Owen yn neud job ffantastig ar y gyfres. Na. Ti yw hwnna, Lili. Allen ni weld yn dy wallt ti a'r ffordd I ti'n siarad ar y gyfres. A gai sôn am ffordd I ti yn siarad yn y gyfres yma, achos mae'r tîm yma ni wedi bod yn siarad amdano ti eitha lot yn y ddiweddar. Pwy mor dda yw'r dy safon Gymraeg di? A ffordd I ti'n gallu uniaethu ac yn siarad gyda shwt gymaint o bobl, mae fe'n braf I glywed, a mae braf I weld hefyd. Mae'n rwystredig I mi bod rhannau mawr o fy hunaniaeth dwi wedi gweithio mor galed I dderbyn yn cael ei drysu mor hawdd gyda rhywun arall. Ydyn ni wir yn edrych mor debyg â ni? It's really nice to meet you. O, ti'n gwybod be? Mae dy fi ffrind, right, yn Ceredigion. Enw yw John, right? Sa'n gwrs ti'n nabod ond mae fe'n dod o Africa. Ti'n gwybod be? Mae dy wallt di. Mae mor frizzy, nag yw e? Nawr te Lili, wy'n ymwybodol bod ti o dras cymysg, felly, dy fam a dy dad. 2020, llofruddiaeth George Floyd.
Oedd e'n teimlo I fi fel oedd y byd a Cymru yn mwy bersonol I mi yn dechrau agorfennu gymaint ar sgyrsiau yn sôn am gynrychiolaeth a materion pobl di a profiadau pobl di. O ganlyniad I hyn, dechreuodd i'r cynigion gwaith dod I fewn. A o'n I mor gyffrous a awyddus I drafod y pynciau yma. Ond ar yr un pryd, dyma ble setlodd y dawt yno fi. O'n I dechrau poeni os oedd y cynigion yn dod mewn gan fy mod i'n dda, gyda'r gwaith o'n i'n neud, a'r gwaith fi wedi bod yn neud yn flynyddau, neu os oedd e'n seiliedig yn bennaf ar fi fod yn ddi. Os oedd e'n digwydd I fi, oedd rhaid bod e'n digwydd I bobl eraill. Y cwestiwn hyn I gyd yw oherwydd fi'n da neu'n ddi, a weithiau ti'n gallu teimlo when it's box tick. Mae'n neud fi'n really drist bod ti'n teimlo fel hwnna, cos fi jyst yn meddwl bod ti'n mor dylentog, a fi jyst yn meddwl bod e'n gymaint o siom bod ti'n teimlo hwnna o gwbl, ti'n bod? A fi'n gwybod yn union sut ma fe, achos fi'n teimlo hwnna lot fy hun hefyd. Y ffaith bod ni'n cael ein cymysgu gyda'n gilydd trwy'r amser, ni wedi cael yn gwaith yn neud yr un prosiect a mae rhywun wedi cymysgu ni, a mae just mor frustrating. Mae fe insane pa mor aml. It's mental. Sut ni'n ffeindio hynna nid I hun? Mae hwnna'n rili cymryd I ffwrdd o fel gwaith ti a fi wedi wneud. Ni'n gwneud gwaith mor wahanol. Mae fel, sim really ot pwy oedd ydy. Sa eisiau basio'r Cymraeg o gwbl, ond fi yn weithio meddwl fel pan fi'n cael job yn yr iaith Saesneg. Fi'n teimlo bod e lot llai docenistaidd. Achos fi'n teimlo fel mae mwy, sa'n gwybod falle bod mwy opsiynau. Ond so weithiau mae hwnna'n chwarae'r meddwl fi weithiau. A fe mor neis hefyd gweld gymaint o actorion sy'n dod fel mewn i'r diwydiant nawr, sydd lot fwy amrywiol. A mae hwnna'n dod â lot o hapusrwydd I fi. Hyn o cael cystadleuau, I think it's such a good thing. Mae gwybod fel, o dim rhaid nhw mynd â fi, it's not just because fi fi. Dwi'n methu aros am beth sy'n nesaf. Dwi'n meddwl mae gen I gyfle I wneud pethau really cool o ran gerddoriaeth, actio, sgwennu, unrhyw beth mae Cymru'n gadael fi wneud. A mae'n gyfnod cyffrous I mi a dwi'n methu aros I weld sut dwi'n plethu fy hunaniaeth gyda'r prosiectau nesaf. Gorwedd y myd bach fy hun, poeni am popeth ac am ddim byd, ond un cwestiwn sy'n ddirim I mi, a am fy mod i'n dda neu am fy mod i'n ddi. Thank you. Os I fi'n aros yn rhy hir, gallaf golli harddwch taith fy lwybr I. Cymerdi, dy amser dy hun, paid brysio heibio'r gorau creda fi. Is it because I'm good or is it because I'm black? Dwi'n ddi ac yn dda.